감기가 왜 이렇게 안 떨어지냐? 나 원래 감기 걸리면 잘 안 떨어져. 내가 물 사올게. 고마워. 입고 있어. 자꾸 기침한다. 갔다 올게. 감기 얼마? 그럼 옮지 뭐. Permisi, Aden. Nih. Alah, maaf, nih, teh angetnya. Biar pada anget itu badan masuk di mana. Itu dibuka. Pasti dibuka. Kayak asup angin. Bukan. Cek bibi oge ganti heula bajuna. Tidak nurut pisan si Neng mah. Jadi bersin-bersin tuh. 把我的角色做好，这个角色一定很难演。你伤风啦？喉咙已经痛了几天了，我看是要生病了。是小涛，是你啊 Hello？ 静文，对不起啊，我以为是小涛。你不舒服吗？只是一点感冒。你好像病得不轻啊。没有，只是一点轻微感冒。 Masih ingat kan sama Bella? Iya, ingat saya. Iya, Pak, boleh. Acara? Street, kamu bisa kan masih makan kucing saya? Kamu bisa kan ngasih makan kucing saya? Iya, Pak. Bisa. 会，我会死。什么声音啊？小姐，等一下我们会经过诊所，你要不要去看一下医生？你的 Excuse me。哎呦，有没有搞错啊？这种天气你穿短袖你？我哪里知道啊？因为我觉得热，因为我觉得冷。哎，等一下，你们要去看医生？哎呦，去。 ทำไมมานั่งอยู่เนี้ยคะ ใครบอกว่าผมมานั่งครับ ผมจะมานอนที่นี่ทั้งหากล่ะ นอน ไหนว่าเราจะกลับกรุงเทพไหมคะ ผมว่าคุณน่ะดูแลตัวเองก่อนดีไหมครับมานี่มาจะอามใหญ่แล้ว Li. Lili. Lili sayang. Hei. Nah. Bapak sorry, Pak. Lili ketiduran tadi. Gak enak badan banget, kepala Lili sakit. Iya. Ya nggak mungkin Papa ninggalin kamu sendirian, Li. Papa khawatir.
Halo, Van. Keberatan nggak kalau saya ninggalin Lili di rumah kamu dalam keadaan sakit? Enggak apa-apa, Van. Enggak apa-apa banget kok. Bawa aja Lili ke sini. Makasih ya. Jen, maaf ya kepotong. Iya, Al, nggak apa-apa. Oh iya, tadi Pak Irfan sama Bu Ira ngabarin aku kalau Lili sama Santi juga lagi flu. Tadi juga ada beberapa orang tua murid di Masila ngasih tahu aku sih kalau anak mereka kena flu. Good night. Good night. Ready to go, I'm ready to go.医生，医生，是不是会当进行手术啦？为什么啊？你是安怎？你面色这么歹看？莫问我，问医生啊。但是无啥物代志，我醒来啊。你甲你病动的，为什么啊？你明明你特别做这个骨髓移植手术，你是安怎？甲这样无细意啊？你敢知影这俊杰妈妈伊身体也是无多拖伤久的，有你心仔是雕工是无啦？当然你唔通误会我好无啦，我就答应讲哦，恁要管我就一定会管的。今晚我的身体是知影啦，所以你甲我抗议，唔才调过以后，好啊，你破病，我嘛无法度啊。我听你拽，拜托，那后边看拖好无？这我都甲你补完。所以哦，咱即嘛，你看啊，恁两个母仔囝啦，做遐尼侪失德的代志，你看即马连入要做一下好代志哦，人嘛无人相信啦。我真是白人诶，对我态度遐尼歹。好啦好啦好啦，卖念我卖念我，来来来，给你，来个。有过啊？你哪会来遮？我看到啊，我是真正感冒啊啦，我就无法度关久才要开哦，因为。哎呀，拢你啦。好啦，好啦，先莫讲话啦吼。免你管。我先礼拜休困啊，好。阿姨晚安。